Ĩtina wa matĩsya ma ĩvinda ma kũmũng'uthũla mũnini wa President Rigathi Gachagua kwĩanĩĩa wakelĩ mũvĩtu na mbunge kũtw'a sila no kana ene nthĩ makonw'e, maũsũngĩo mokie na mũuto mũnene kwa ayumbe na President William Ruto. Ngalĩko ĩmwe ya ene nthĩ nĩũkwata mbau wendekethyo wa kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ Gachagua, ateo kwa wasya mũkalĩku ene nthĩ aingĩ nĩmamanengie ayumbe moo ĩsomo kana kũmwĩnũkya Gachagua kwa oyu ti vata mũnene, ateo ve na maũndũ maito ala ene nthĩ meenda ayumbe matethye. Ũtũmani ũla o ĩngĩ welekelilw'e kwĩ President William Ruto kana ethĩwa mũnini wake no enũkie, o nake tiwe waĩlĩte kũtiwa kĩvĩlanĩ. Mũsukumonĩ mweũ wa kufa dereva, kufa makanga, Benjamin Mwaka, livotinĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩtina wa matĩsya na mĩkinyangano ya kavinda katĩ wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua, yu mũtalatala wa kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ nĩwĩsie kũvikwa mbungenĩ ũtw'ĩĩkĩtwe nĩ saii 291 sya ayumbe kwĩ wakelĩ, vala ĩyoki ĩĩ ya kũmwĩkya nza Gachagua yilĩlĩtwe kotinĩ ya mũyumbe wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Wakili Mwengi Mutuse. I have no personal vendetta against His Excellency Rigathi Gachagua. I am just doing my duty as a citizen of the Republic of Kenya and executing my mandate as a member of this House as mandated under the Constitution to bring this motion. Kwĩanana na Mutuse nĩ kana Gachagua e kĩkũnĩonĩ na no nginya avetangwe kĩvĩlanĩ ungu wa makoani 11 ala ũkũweta mena ũito kũkony'a maũvalũku kĩ-ũtongoi, ũlũsani na ũthũkũmi ovisinĩ wake. The person of the Deputy President has carried himself in a manner that brings disrespect to the office that he holds and therefore has grossly misconducted himself. Na mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ, vamwe na wikendi, mbunge nĩtwaĩĩsye ĩseso ĩthanthau ya kũkony'a ene nthĩ walany'onĩ ũũ na kwĩthukĩĩsya mawoni moo ĩũlũ wa kũmwĩnũkya Gachagua. Vaa Ilovi, kĩsũanĩ, kĩĩmanĩ, nginya Ũkamba na isio ingĩ sya nthĩ, ĩseso yĩĩ ya wosany'o wa mawoni yĩsie kũvĩndũka mũno na yatw'ĩka kĩthimi kya ũtongoi wa President William Ruto kwa vamwe na mũnini wake. Ene nthĩ aingĩ maileana na ĩtambya yĩĩ ya ayumbe. Kiongozi anayeongea mambo ya shareholding na kugawanya Kenya, huyo ni mtu wa fikira za 1960s, 1950s, miaka ambayo imepita ya jambo la fulani. President alisema 2022, kila mwaka nitakuwa na create 4 million jobs. Hii mwaka, ile kazi amekutupea ni ya kutoa Gachagua, ni ya kuja kujaza makaratasi hapo tutoe Gachagua. That's not the job that we want. Aambiwe hivyo. To our elected leaders and most of members of parliament, nendo makũlya methukĩĩsye ground, methukĩĩsye mwene nthĩ, kwa sababu ĩla mendie mbunge nĩtũkwona mena a lot of pressure kũsembea issue ya kũimpeach Gachagua when we have more other pressing issues. Ta ene nthĩ ma Kitui County, twĩ tayari kwenda nja Gachagua. Gachagua nĩwe metho maitũ, na e vau twĩ na ũkũmũ wa kũmanya what is happening, what is under the bed. Gachagua ndeĩnũka, na ethwa nũkwĩnũka nũndũ wa political influence, maende. Kufa dereva, kufa makanga, waende wote, hatutabaki na mmoja, tunyanyase, walikuja pamoja. Kufa dereva. Na ũũ nĩw'o wathi mweũ ũla wĩyumĩlilye ũkwatĩtwe mbau nĩ ene nthĩ kuma ikono syonthe sya nthĩ. Ene nthĩ meweta silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩteĩkĩa maananĩ mathĩna moo, na mũno mũno sektanĩ sya vata ta ũiiti, kĩsomo, vamwe na ũlũsani, ta kĩlingisi kĩĩ kĩendee kya Adani. Na yu meweta vai ũndũ Gachagua eĩnũka e weka, vatonyeka o nake President William Ruto enũke. Etha MPs na andũ ma sakũũ ma represent mwene nthĩ, nĩmethukĩĩsye mwene nthĩ kĩla ũkwĩĩa. Employment, university funding, hii model wameleta mpya, unemployment, these abductions. I have not seen our MPs taking mswada kwa mbunge, wanasema, "We have so many abductions. Let's talk about abductions." Hao watu tuliwachagua wawili, Ruto na Gachagua. Kura yetu tumepiga kura moja. Na kama Gachagua amekuwa mtu mbaya, pia Ruto naye ni mtu mbaya. Kwa hivyo sauti ya mwananchi wa Kibwezi East na sauti ya mwananchi wa Kenya ni kusema kama Gachagua anaenda, waende pamoja na Ruto. Gachagua kama anaenda, Ruto aende. Na hii jambo, sisi ndio tulichagua Gachagua. Sisi ndio tulipiga kura. Hii mambo ya ma MP, kwenda hivi, kwenda hivi, hiyo hatutaki. Na hatutaki maneno ingine, hatutaki kusikia mwizi akiambia mwingine ndio mwizi zaidi. Tunajua ni watu wabaya wao wawili. Surely, andũ maitũ nenda ũmũkũlya atĩĩ, katika sukulu, ya secondary kana ya primary, yeema ũperform nesa, ũlũngasya principal kana ũlũngasya deputy? Ũlũngasya principal kana ũmalũnge me kyaũ? Me monthe. Kwoou katika maũndũ ma Gachagua twasya kana wote lazima wafanye nini? Waende. Ũnyuvi wa wokili Mwengi Mutuse tawe ndeleva wa mũtalatala ũũ mbungenĩ ũkĩlĩtye muutĩa kauta kuma kwa ateti kyamanĩ kya Wiper. Seneta wa kaũntĩ ya Kitui na ũla nĩ mũnyanya wa vakuvĩ wa ndongoi ya Wiper, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, Seneta Enock Wambua, nũthingĩlĩĩile ndũũ ya Ũkamba na ĩlembeta ya kĩĩmanĩ yĩsa kũvalaanĩka, o na President William Ruto atata kũtũmĩa nzĩa yĩva ta kũtũmĩa ateti kuma Ũkamba kũvaka ndaka ũnyanya ũno. That is really a stretch of imagination. Ati kũlika Mutuse aĩ ũkũneenea mbaĩ ya Mũkamba. I'm not sure, na nathi ngũmũnenga ndaĩa, I'm not even sure actually whether Mutuse speaks for the people of Kibwezi West. Least of all, I'm not sure kana Mutuse we mwene nĩ kwĩneenea. I think he can only say things that he's told to say. Mutuse is his own enemy. I mean, kũnĩ kũla kwĩtawa kwĩtĩkĩla kũtũmĩka naĩ. Mutuse atũmĩkie naĩ, Mheshimiwa Mutuse atũmĩkie naĩ. Na yu metho onthe meĩthĩwa masyaĩĩsye kana President William Ruto nũkwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ ĩsesonĩ yĩĩ ĩtwaiwe ya wosany'o wa mawoni, atavye mbunge yĩũngamĩe mũtalatala ũũ kana etĩkĩle kũmũekea mũnini wake na aimantha ũnyanya mweũ na mũnini ũũ wake Rigathi Gachagua. Ĩvindanĩ yĩĩ o nake vena ũneenany'a wa kũthakya mũtalatala mbungenĩ wa kwenda kũmũng'uthũla kuma kĩvĩlanĩ. Seneta wa Makueni Dan Maanzo nũtwaĩte Senate mũtalatala wa kũneenanĩsya mĩtuo mĩthũku ya President William Ruto kuma alika kĩvĩlanĩ myaka ĩlĩ mĩvĩtu. Nĩneekia censure motion ya President William Ruto nũndũ wa mũno mũno abductions ila siendee, kũtewa kwa airport na vile vile SHA na SHIF ila sietetwe kũla kwĩ andũ vataatĩĩwe katiba ka Kenya. Na vai nzĩa ĩngĩ ũtonya ũneenea kĩu atewetete motion kũlingana na order 101, subsection 1 ya Senate standing orders. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.